Salom ras mejuah-juah man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kebaktinta, mari rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari enda. Momo, Minggu 19 April 2026. Sermon majelis ras guru KKR iban bas wari Rabu 22 April 2026. Bage pe sermon KKR wari Rabu 22 April 2026. Persembahen persepuluhen enggo ialoken i bas senina ras turangta lit empat keluarga. Bage pe persembahen pengataken bujur lit dua keluarga, engkapken si pemena keluarga Bapa Helenia Sinulingga, buena 500.000. Peduaken keluarga Bima Tarigan, buena 2.200.000. Kebaktin Padang PJJ Sektor Selatan 2 enggo ilakoken i Terawas, wari Sabtu 11 April 2026. Jumlah si hadir 13 KK, kolekte buena 479.000. Surat pindah masuk. Ipebetehken man banta kerina jemaat bahwa nambun Klasis Kabanjahe Sukarame. Seterusna, ngapul-ngapuli. Ipebetehken man banta kerina jemaat kerna i bas kelawesen Eyang T. Gaby Sitepu ras Tigan Gaby Sitepu piga-piga waktu si lewat. E maka sibahan me ngapul-ngapuli secara runggun i bas wari Senen 20 April 2026 tah pe wari pepagi. Ibenaken jam 18.30 WIB ntah pe tengah 7, inganta pulung i gerejata enda. Iarapken kerina jemaat banci muat bagin i bas acara ngapul-ngapuli enda. HUT KKR, ipebetehken man kerina jemaat maka ilaksanaken me kebaktin HUT KKR ilaksanaken i bas Sabtu, 25 April 2026, jam 16 WIB, ingan GBKP Runggun Surabaya enda. Pembicara engkapken Pendetata Joris Tarigan, MTh. Seterusna, PA Mamre, ipebetehken man banta kerina maka ilaksanaken me jadwal PA Mamre i bas wari Selasa, 21 April 2026, jam 19.30 WIB, secara Zoom meeting, tuan rumah engkapken Sektor Barat 2. Seterusna, PA Moria, ipebetehken man kerina Moria maka ilaksanaken jadwal PA Moria wari Minggu, wari sendah, 19 April 2026, jam 11 WIB enca dung kebaktin ingan i gereja enda. Bage pe i bas tebel iban ka PA Moria. Ibenaken jam 9, ingan pulung engkapken keluarga Bapa Johana Ginting. Sibarem momo. Kata penaruh. Senina ras turang i bas kelengen Tuhanta Jesus Kristus, minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, artina lias ate Jahwe. Si mbabai kita ngejapken lias ate Tuhan Dibata. I ja kita enggo ikelini dingen ipulahina i bas ukumen kematen nari. Kita enggo itebusi, janah iperembakken Dibata kempak diriNa arah kematen Jesus Kristus i kayu persilang. Dosa ras kelepakenta lanai iingetNa. Jenari iatanken Dibata kita bengket ku bas kemulianNa si rasa lalap. Dage alu meriah ukur, sipuji Dibata erkiteken Jesus enggo mperdameken kita ras Dibata. Asa bancina ras kerina kita tedis. Ras kerina kita rende, ipandu song leader. I bas gelar Dibata Bapa si nepa langit ras doni, i bas gelar Yesus Kristus si enggo mereken geluhNa guna mulahi manusia i bas dosa nari, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nampati kita, gelah kita paguh i bas ngalaken perbeben. Lias ate Tuhan Yesus ndilo kita, gelah dat bagin i bas kemulianNa si rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Matius 5 ayat 3. Nina Yesus, "Ketuahen kalak si enggo nggejap maka ia labo kai pe ertina i lebe-lebe Dibata, sabap man bana me Kinirajan Surga." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia arah ende-endenta KEE 5 ayat 1 ras ayat 2, ipandu singer ras organis. Lias ate Dibata si mbelin ku bas kegeluhen. Dibata melias dingen perkuah kap. Ietehna maka labo kita ngasup mulahi dirinta i bas kuasa kematen nari. E maka itebusina kita arah kematen Yesus, gelah ola nai kita ikuasai kematen dingen bene i bas dosanta. Sipuji Dibata erkiteken lias atena man banta alu ngendeken KEE 61 ayat 1 ras ayat 3, ipandu singer ras organis. Pengakun dosa. Adi itatap Dibata ku bas pusuhta sekalak-sekalak, pusuh ras ukur si kuga nge idapeti Dibata i bas dirinta. Dibata enggo jujurken keselamaten man banta. IdapeteNa ndia pusuh si dem pengatan bujur. Dibata enggo nehken keleng ateNa man banta. IdapeteNa ndia perukuren si ngergaken keleng ateNa e. Paksa teneng. Mari siakuken dosanta arah ende-endenta KEE 417 ayat 1 ras ayat 2, ipandu song leader ras organis. Alu mehamat iundang kami perpulungen tedis. Berita pengalemi dosa. Dibata setia kap, keleng atena la ersibar. La itaktakina dosa manusia si meluat mekelesa. E maka selaku persuruh Dibata aku nehken katana man banta, si nggejap ras ngakuken dosanta. Nina, "Amin bage gia, aku kap Dibata si nasapken dosa-dosandu, janah si e kualoken erkiteken bage kin biakku. Lanai kupeinget-inget kerina dosa-dosandu." Amin. Erkiteken dosanta enggo isasapken Dibata, sipuji Ia arah ende-enden KEE 413 ayat 1 ras ayat 2 ipandu singer ras organis. perpulungen kundul. Iundang kami orang tua kami, Saitun, nehken puji-pujian. Bujur kataken kami man orang tua kami Zaitun si enggo nehken puji-pujin man Tuhan, Dibata si masu-masu pelayananndu. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, Lukas 6 ayat 20 seh 21. Lukas 6 ayat 20 seh 21. Malem ate dingen ceda ate. Kenca bage, pernehen Jesus ajar-ajarNa jenari nina, "Ketuahen me kam, o kalak musil, sabap man bandu me Kinirajan Dibata. Ketuahen kam si melihe genduari, sabap besuri me kam. Ketuahen kam si tangis genduari, sabap tawa me kam pagi. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Perpulungen kekelengen Tuhan, sempasana kita Mejuah-juah perpulungen kekelengen Tuhan. Ya, mari sibuka Pustaka Si Badianta. Kata Dibata, ogen sipeduaken. Masmur 51 ayat 3 seh ayat 8. Sibaca Kata Dibata alu responsoria. Aku kari ayat si ganjil, kam kerina si genap, bage kari seh dung. Kita membaca firman Tuhan secara responsoria. Imulai kami i lebe-lebe enda nari. O Dibata, mekuah min atendu kempak aku erkiteken liasndu. Sasapkenlah dosangku erkiteken perkuah atendu. Salah lepakku kueteh nge, dosangku pe rusur kuinget. I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sebab i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa aku. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata si peduaken. Perpulungen kekelengen Tuhan, Syalom man banta kerina. Minggu enda igelari Minggu Misericordias Domini, yang artinya kasih setia, rahmat Tuhan. I bas bahasa Karo e mekapken lias ate Tuhan. Jadi enda me ertina Minggu Misericordias Domini. Tuhu-tuhu memang tangkas man banta akan kasih setia Tuhan, lias ate Dibata. 4 hari lalu, tepatnya 15 April, 11 tahun Dirgahayu Kategorial Saitun kita. Maka sidah ndai uga kerina orang tuanta Saitun semangat ia uge. Bagi ende-endena ndai, rumatna nina, rumat e semangatna desken api si gurlah nina. Amin, orang tua kami Saitun. Bage me ia. Kerina enda erkiteken lias ate Tuhan. Maka kari ula lupa sisalami kari orang tuanta Saitun, selamat ulang tahun ninta. Kemaren, 18 April, dua ka si ulang tahun. Pertama e mekapken GBKP, ya. 136 tahun sehna Berita Si Meriah man kita kalak Karo. Dimulai dari Buluh Hawar Sibolangit Kabanjahe, terus seh ku bas paksa enda. 136 tahun enggo sehna Berita Si Meriah, Injil keselamatan, yaitu pengampunan dosa di dalam dan melalui Yesus Kristus Tuhanta. Nah, e pe kari tentu banci kita salamen, salamen kita sada persada ninta selamat ulang tahun GBKP. Ya. Jadi bas e la hanya kategorial, me bage, kerina kita, kerina warga GBKP, baik itu serayan, majelis, pertua, diaken, pandita, bage pe kerina ngawan, kerina jemaat Tuhan. Kita masih berulang tahun. Kembali, Misericordias Domini, si ertina kasih setia Tuhan. Lias ate Dibata man kerina manusia secara umum, secara khusus man banta GBKP. Demikian juga pada tanggal yang sama kemarin, 18 April, KAKR-ta, anak-anakta si kitik ras remaja, kebaktian anak, kebaktian remaja, ia pe seri ulang tahunna ras GBKP, 136 tahun kategorial KAKR-ta, ia pe kerina ndatken kasih setia, ndatken lias ate Dibata. E maka patut kal sikataken bujur i bas bulan April yang indah ini. Kerina erkiteken lias ate Dibata, Misericordias Domini, si iambil i bas Masmur 33 ayat 5b, firman Tuhan nina, "Bumi penuh kasih setia Tuhan. Doni enda dem alu lias ate Tuhan." Perpulungen kekelengen Tuhan, kata lias ate ngena kal ateta kerina, me bage. E maka, sentabi adi lit gelarndu, ntah pe lit gelar orang tuanta, ntah kade-kadeta, labo enda dalam rangka la menghamati, tapi memang bage kin bahwa lias ate enda ngena kal ateta. Bas kuta kami ah lit gelarna Liasta Tarigan nina. Lit ka deba gelarna emkapken Liasmin Sembiring nina. Lit ka tole lias ate Karo-karo ntah pe Perangin-angin. Sebab memang bagi ninta ndai, itu juga sekaligus menjadi doa ibereken orang tua man anakna, banna gelarna Lias, gelah pagi ia kasih setia. Gelah ia pagi melias. Ras la hanya kalak Karo, me bage. La hanya kalak Karo ngenca make kata misericordias enda. Coba siperdiateken. Lit ka gelarna kam, lit merna penyanyi terkenal. Kuakap kam orang tua kami tadi jelas, e. Rahmat Kartolo nina bage. Rahmat ah, adi bahasa Karoken lias ate. Seri ertina kasih setia. Pemain bulu tangkis pernah nomor sada dunia. Ise gelarna diaken? Si lit pake Rahmatna. Rahmat Hidayat. Rahmat Hidayat. Pernah ia juara dunia. Pake gelar Rahmat. Janah lit sada pengusaha konglomerat, gundari gelar bapak ndai, Rahmat Gobel. Me bage, Rahmat Gobel. Jadi enda me ia bahwa dunia, semua manusia sangat suka akan nama dan isi di dalamnya, esensi di dalamnya, yaitu kerna lias ate, ntah pe kasih setia, ntah pe rahmat enda ndai. Bagem perpulungen kekelengen Tuhan. Terlebih, lias ate Dibata i bas kegeluhen manusia, i bas kegeluhen doni enda. Bumi penuh akan kasih setia Tuhan. Sekarang bagaimana kita merespons kasih setia Tuhan yang penuh itu, yang berlimpah itu? Erlajar kita arah kata Dibata, Masmur 51 ayat 3 seh 8. Emkapken arah Daud. Ya. Arah Raja Daud. Daud setelah ditegur oleh Nabi Natan, dia disadarkan akan dosa dan pelanggarannya. E maka i bas si e Daud minter ia berseru kepada Tuhan. Dia langsung memohon kepada Tuhan dengan sangat supaya kasih setia Tuhan kembali dicurahkan kepada diri Daud. Padahal si teras-ras ketika itu, Daud ini sedang jaya-jayanya dalam kuasa yang luar biasa. Musuh-musuh semua yang hebat-hebat sudah dikalahkan oleh Daud, oleh Raja Daud. Dia bisa mempersatukan juga Israel Utara dan Israel Selatan menjadi Israel Raya. Tapi dia jatuh ke dalam dosa. Dia berbuat zina dengan Betseba. Dan setelah ditegur oleh Nabi Natan, tuhu-tuhu Raja Daud merendahkan hatinya, merendahkan dirinya serendah-rendahna. Lanai akapna ia kai pe. Pas bagi invokasio kata. Ketuahen kalak si menganggap dirina la kai pe. Ya. Diberkatilah orang yang menganggap dirinya miskin di hadapan Allah. Poor in spirit, nina. Miskin secara pertendin, secara rohani. Enda me si igejapken oleh Daud, ras enda me si inyataken. Berbeda kai si alami oleh Daud ras mamana emkapken Raja Saul. Raja Saul ketika ditegur oleh seorang nabi sekaligus imam, yaitu Samuel. Saul mengeraskan hatinya. "Wah, aku tidak sengaja itu." Labo ia minta pengampunan. Dia tidak minta pengampunan dari Tuhan, memohon dari Tuhan supaya Tuhan memberikan kasih setianya, rahmatnya, lias atena man bana. Berbeda kal ras Raja Daud. Daud dikesampingkannya semua jasa-jasanya, semua prestasinya, semua kehebatannya yang sudah dia lakukan. Nina ndai, bas ayat 3, "O Dibata, mekuah min atendu aku. Erkiteken liasndu, sasapken dosaku, erkiteken perkuah atendu." Ayat 4 nina, "Peridi, peridi min aku, maka masap kejahatenku, urasi." Itu artinya urapi, bersihkan juga, sucikan. "Urasi min aku, maka masap dosa." Daud melihat dirinya seperti pakaian yang sudah benar-benar kotor. Daki dosanya sudah demikian tebalnya. E maka reh nina, "Peridi min aku. Basuhlah, cucilah, dan hapuskanlah dosa dan noda dosaku, Tuhan." Lanai andalkenna kerina prestasi-prestasina si luar biasa sebelumna. Erkiteken tuhu-tuhu ia menyesal. Tuhu-tuhu ia erkadi ola. Maka hanya oleh lias ate Tuhan, hanya oleh rahmat Tuhan saja, kasih setia Tuhan saja, dia akan menerima kembali, yaitu pengampunan dan hati yang gembira. Uga kita i bas kegeluhenta nginget lias ate Dibata si ndemi doni enda. Si lit i bas kita kerina anak-anak Tuhan. Apakah kita seperti Saul juga mengeraskan hati kita? Atau kita seperti Daud, justru kita melembutkan hati kita? Tentu kita kerina bagi Daud. Kita kerina desken Daud, lanai siakap dirita kai pe. Aku ini tidak ada apa-apanya, Tuhan. Oleh karena kasih setia-Mu, Tuhan. Semua oleh karena kasih setia-Mu, Tuhan. Aku tidak bisa menyelamatkan diriku. Hanya Engkau, Tuhan. Hanya Engkau, Tuhan. Mari, perpulungen kekelengen Tuhan, bage-bage kita pe kerna lias ate Dibata enda. Jujur. Kejujuran yang radikal enda me si ituduhken oleh Daud i lebe-lebe Dibata. Radikal dari kata radix. Radix ertina emkaken mengakar, akar, mengakar, mendasar. Seh ku paling bawah, demikianlah kejujuran Daud. Teridah i bas ayat 5 seh ayat 7 nina, "Salah lep aku, kueteh nge. Dosaku pe rusur kuinget. Man bandu, man bandu saja ngenca aku erdosa, kubahan si jahat i bas pengakapndu. E maka patut nge aku iukumndu, janah bujur nge keputusenndu." Ayat 7, "I bas kesalahen kap tubuhku ndube, sebab i bas bertin nari pe enggo ikuasai dosa aku." Inilah kejujuran yang radikal, yang mengakar, yang sangat mendasar si ituduhken oleh Daud man Tuhan. Bage me dage kita pe, kerina kita la lit si sempurna, aku pe bage. Ula kari, ia pandita bujur ke, lang, la lit si bujur sada pe lang, bujur Surbakti ngenca, bujur Tarigan ngenca. Gelar ya. E maka jujur i lebe-lebe Tuhan. Em si pindo Tuhan man banta. Tidak ada gading yang tidak retak, nina me bage. Tapi i bas si e kerina kita kembali ke bas lias ate Dibata. Perkuah atena, kasih setiana man banta. Tuhan mau kita untuk tidak bersandiwara. Ya. Tuhan mau kita untuk tidak i bas si e bermain-main dengan dosa. Ola pake topeng, nina Tuhan. Em kata Dibata sekalenda. Ola pake topeng. Adi topeng, pakena banci mejile darat, tapi la idah wajah asli. E maka nina ende-enden sada populer, rock, "Buka dulu topengmu, agar kulihat wajahmu," nina e. Tuhan pe bage nina man banta, "Buka saja topengndu e, anakku. Kueteh kam, aku tahu engkau. Kueteh kam sebages-bagesna, ku bas pusuhndu pe kueteh. E maka kutimai kam ngaku dosa," nina Tuhan. Tiada yang tersembunyi bagi Tuhan. Kai pe kerina teridah man Tuhan. Yang Tuhan mau, yaitu supaya kita datang jujur mengakukannya kepada Tuhan. "Tuhan, enggo salah aku, Tuhan. Enggo erdosa aku, Tuhan," nina Daud. "Aku telah berbuat zina, Tuhan, dengan Batseba. Dan aku sudah melakukan pembunuhan berencana, Tuhan, terhadap Uria." Bage pengakun Daud. E maka ia ndatken lias ate Dibata. La ia iukum mate, Tuhan mereken man bana pengampunan. Tuhan mereken man bana kesempatan untuk terus kembali memuliakan Tuhan. E maka, sekalipun Daud memiliki dosa yang sangat besar, tapi Daud adalah raja, salah satu raja terbesar i bas Israel. Bas kalak Israel erkiteken kai? Nggit ia jera, nggit ia jujur i lebe-lebe Tuhan. Dia sangat merendahkan hatinya, penuh dengan penyesalan dan pertobatan. Perpulungen kekelengen Tuhan, temata i bas Minggu Misericordias Domini enda nina, pusuh si dem kepentaren. Ibuat i bas ayat 8 ndai, "Ukur si pinter ras kebujuren nge si ipindondu, dage demilah pusuhku alu kepentarenndu." Daud tahu tuhu-tuhu bahwa bukan luarnya yang penting, bukan casingnya yang penting, bukan penampilan luar yang penting, tapi dari dalam, dari batin, dari hati terdalam. Maka nina ndai, ukur si pinter itu dari dalam. Ras kebujuren nge si ipindondu, dage demilah pusuhku alu kepentarenndu. Perpulungen kekelengen Tuhan. Adi doni enda ngajarken man manusia, "Ah, yang penting jaim," nina mungkin, jaga image nina. Yang penting adalah pencitraan. Pencitraan. Ngerana lemah lembut, tapi bas la soal. Doni ajarkenna jaim, jaga image, jaga pencitraan, penampilan luar saja. Tapi firman Tuhan, Tuhan Yesus ngajarkenta man banta, dari dalam terpancar keluar. Dari dalam hati yang bersih, ndarat i bas e, e mekapken uga merendahken hati. Kerendahan hati, em si pindo Tuhan man banta, arah si enda me maka tentu lias ate ndai tetap nemani kegeluhenta. Rahmat Tuhan, kasih setia Tuhan akan menyertai kita dan keluarga kita senantiasa. Oleh karena kita keluar dari dalam, dari dalam terpancar keluar. Artinya, hidup berintegritas sesuai perkataan dan perbuatan, sesuai hati, pemikiran, dan sikap perbuatan. Enda me si pindo Tuhan man banta kerina kekelengen Tuhan. Maka ras e ketuahen. Diberkatilah. Diberkatilah kita, anak-anak Tuhan, si pusuhta, si pusuhta dem alu kepentaren. Tuhan masu-masu kataNa ras masu-masu kita kerina. Amin. Mari kita sada i bas toto. Ertoto kita. Bujur Tuhan, KataNdu si badia enggo seh man kami, ngingetken kami, uga kami menyikapi, merespons lias ate Tuhan e i bas kegeluhen kami. E mekapken alu meteruk ukur kejujuren, menganggap diri kami tidak ada apa-apanya di hadapan Tuhan. Merendahkan diri kami serendah-rendahna, gelah lias ateNdu e maler ku bas pusuh kami, idatken kami kepentaren, pusuh kami dem alu kepentaren. Mari Bapa, meteraikan firman-Mu ke dalam hati dan pikiran kami, dan jadikanlah kami pelaku-pelaku firman Tuhan. I bas gelar Tuhan Yesus, enggo reh kami ertoto. Amin. Alu mehamat mari ras kita kerina tedis. Raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, mari dage siakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate jenari kuburken, nusur ku doni kematen. Nangkih ku Surga, perkendulu arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Alu mehamat kundul kam kerina. Genduari bereken kesempaten man banta nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Dibata i bas kita ngendesken persembahenta, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si sehkenNa man banta, kupindo man bandu. Endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu, selaku mahluk si rukur." Roma 12 ayat 1. I bas kita ngendesken persembahenta, mari sipuji Ia, arah kitab ende-endenta ibabai pemandu ende-enden. Mari sada kita i bas pertoton persembahen, bage pe syafatta. Ertoto kita. I bas ras nginget kerina lias atendu, keleng ate ras pasu-pasundu, Bapa, si memelihara kehidupan kami sampai pada saat ini. E maka, iendesken kami persembahen kami, si enggo ipepulung kami bas paksa enda man Tuhan. Aloken Kam, Bapa, pasu-pasu persembahen enda, gelah tetap reh belangna ras reh ulina perdalanen Berita Si Meriah kinirajanNdu i bas doni enda. Bage pe sitading i bas kami, kesehaten kami, pendahin pencarin usaha kerina kami, anak-anakNdu. Tetaplah pasu-pasuNdu, Bapa. Simparlah rejeki pemereNdu kerina man kami anak-anakNdu, supaya semakin jelas, semakin nyata bagi kami kasih setia dan rahmat-Mu menaungi kami, menyertai kami sepanjang kehidupan kami. Tuhan, ertoto kami nandangi kerina program pelayanan runggun kami i bas bulan April enda, terkhusus pe i bas minggu enda. Pasu-pasuNdu, Bapa. Ngapul-ngapuli man kekelengen kami, keluarga Bapa Gebi Sitepu bas wari pepagi. Bage pe HUT KAKR kami yang ke-136 yang akan dilaksanakan Sabtu depan jam 16 WIB di Gereja Tuhan. PA Mamre, Selasa lusa secara Zoom. Bage pe PA Moria ilaksanaken i bas dua ingan i Gereja Tuhan i HR Muhammad enda. Bage pe i perminggun kami Tebel Sidoarjo, i rumah keluarga Bapa Yohana Ginting. La ketadingen PJJ kami i bas lima sektor. Mari Bapa pasu-pasu semua ibadah ini untuk menguatkan iman, pengharapan, dan kasih kami. Tuhan, ngataken bujur tole kami man baNdu, enggo ka pindah masuk ku runggun kami, ku gereja kami. Sekalak anakNdu si tergelar Ingrid Astria Beru Ginting. Mari Bapa, pasu-pasu anakNdu enda, cepat banci beradaptasi ras bersama-sama kami di dalam persekutuan kesaksian dan pelayanan kami. Bapa, bage pe ngataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Anak-anakNdu si enggo ngendesken persembahenna, baik perpuluhan juga ucapan syukur. Kekelengen kami keluarga Bapa Helenia L. Sinulingga, keluarga Bima Tarigan. Mari Engkau kembali membalas dengan berlipat kali berkat, berkat jasmani rohani bagi anak-anak-Mu yang sudah memberikan persembahan persepuluhan maupun ucapan syukurnya. Biarlah nyata bagi mereka, terasa sungguh mereka nikmati kasih setia-Mu di dalam kehidupan mereka. Tole Bapa, ngataken bujur kami man baNdu. Sada minggu enda, mulai bas minggu enda sampai hari Sabtu, Ada beberapa anak-anak Tuhan yang sedang dan akan berulang tahun. Ulang tahun kelahiran nora kami Nande Nathan Tarigan, Golda Nathaniel Sinuraya, Nande Bia Galadriel Ginting, Alvenia Gabriela Beru Tarigan, naras kami Bapa Airin Tarigan, Aldo Raffles April Levi Ginting, naras Bapa Arela Sitepu, Emi Zala Beru Barus. Demikian juga dengan ulang tahun perkawinan, pernikahan pada hari ini, keluarga naras kami Bapa Arela Sitepu. Tuhan, berkat-Mu, kasih setia-Mu, anugerah-Mu melimpah bagi anak-anak Tuhan, dengan kesehatan, umur panjang, hikmat kebijaksanaan. Berkati rumah tangganya, kehidupannya, berkati semua pekerjaan aktivitasnya, dan biarlah mereka juga terus mengagungkan Tuhan, memuliakan Tuhan, menyaksikan semua kebaikan Tuhan di dalam kehidupan mereka. Tuhan, pasu-pasu dage kerina kami anak-anakNdu, orang tua kami Saitun, si berulang tahun pe-11-ken i bas tanggal 15 yang lalu. Mamre, Moria, Permata, KKR yang berulang tahun hari ini, kemarin Tuhan, 136 tahun bersamaan dengan hari ulang tahun Dirgahayu GBKP, sehna Berita Si Meriah ku bas kalak Karo. Pasu-pasundu dage kami kerina, pribadi, keluarga, bage pe majelis ras kerina ngawan, sehat mejuah-juah, rembak kerina ras Dibata. Pasu-pasu anak-anak kami si kitik tumbuh kembangna, anak-anak kami si kuliah, si sekolah, bage pe si ndarami pendahin, berekenNdu pendahin, Bapa. Anak-anak kami si cari jodoh, berekenNdu jodoh si sepadan, si seiman. Keluarga-keluarga yang belum mendapatkan keturunan juga, Tuhan berikan, Tuhan kabulkan, Bapa. Semuanya, Tuhan, kami letakkan ke dalam tangan pengasihan Tuhan. Kota kami, Surabaya, Provinsi Jawa Timur, bangsa negara kami, pemimpin-pemimpin kami, pasu-pasuNdu Tuhan, sehingga roda pemerintahan, roda ekonomi boleh berjalan dengan baik, Tuhan. Perdamaian dunia juga kami doakan. Mari Tuhan campur tangan, Bapa. Biarlah perdamaian dunia terwujud. Enda me dage kerina rangkaian syafaat kami. Alemi kami bas kerina salah lepak kami, sebab reh kami i bas Yesus Kristus, Tuhan dingen Juru Selamat kami. Amin. Mari ras kita kerina tedis, sisehken perpadanenta man Dibata. I bas kita enggo ngaloken lias ate Dibata, kai nge ndia si jadi perpadanenta ras Ia? Dibata enggo mulahi manusia arah kuasa dosa, jenari idilona manusia naksiken keleng ateNa. Si peteguhi perpadanenta man Dibata, alu radu ras kita rende muji Tuhan si babai pemandu ende-endenta. niajari Tuhan Yesus man murid-muridNa pertoton Tuhan, mari dage ras-ras kita ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi alemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si neka-nekana. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, perpulungen si kukelengi. Berkatlah naksiken keleng ate Dibata, gelah idah doni enda, maka Dibata erkuasa njagai dirindu. Guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu idur Dibata Bapanta nari. Lias ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. Menutup ibadah kita pada minggu pagi hari ini, mari kita masuk ke dalam saat teduh. Saat teduh dimulai. Amin. Saat teduh selesai. Terima kasih pendeta kami, juga abang kami Pertua Bapak Tasya Sembiring. Tuhan Yesus memberkati. Dan kami mengundang jemaat yang baru pertama kali hadir ibadah di gereja ini. Kami mengundang untuk memperkenalkan diri. Ada? Tidak ada? Ya. Mari kita bersalam-salaman, dimulai dari orang tua kita Zaitun terlebih dahulu. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.